Iya. Shalom Ibu. Ibu Reslina. Oh, Ibu Reslina. Oke. Keluhan apa ya, Bu? Saya sakit batuk udah berbulan-bulan, Bu. Di penghujung tenggorokan tuh kayak ada yang berduri-duri gitu rasanya. Di batuk gatal banget gitu, gatal banget. Kita berdoa dengan iman. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saat ini hamba berdoa untuk hambamu yang sakit batuk. Saat ini aku perintahkan dalam nama Yesus Kristus. Lenyap. Aku perintahkan sembuh saat ini dalam nama Yesus Kristus. Terima kasih, kami ucap syukur dalam nama Yesus Kristus. Amin. Setelah tadi didoakan sama Ibu, siapa tadi? Amelia. Dan Bapak Amelia sama Bapak Vincent. Puji Tuhan, saya sehat. Saya sudah dilahirkan oleh saudara Yesus. Tuhan Yesus begitu kasih. Tak terbatas kuasanya. Amin. Saya senang. Amin. Sekian kesaksian saya, semoga kedepannya Tuhan bukakan hati saya untuk lebih lagi dimuridkan supaya bisa jadi berkat buat orang. Amin.